Сурналистар дисаннара чөлө логуту тухар нехилек көлелеті. Бүгін республикатағы сонуны тарғатар ситимнер өлеттіре, қаңала сулуғын немігін нехилегер сұрыттылар. Сурналистар олоқтоқ нехилейіне өлетін қамнахын иллен кемін туғынан сихили білістілер. Бәлейтен әттеққа кетігінші 10 сыллақтан манна чөлө логу тарғатыға күсті әқуле барар, онтын 2-тігінші 13 сыллақтан барымағығынларға итердер ұтақтары атылағын толыру бабуллан тұрар. Нехилек жоны сергете жағылтта манның бұғарын ұйтын өйен нехилейіне ұртатуғар сергеқ сиі бәлейтен. Икденче воин сылгатан бидек тактик урак алмыпыт. А то урак алмыпыт таханан биге абсолютно тем сүйлер, предпринимательлер, депутаты боламыт, тулалар алмыт бары, кепседен мит, сөбеле хам мит бахар алмыпыт дедикте. Биге бу нехелек бидегер, а то бу аргы биве утактарын атыктан олуктан олучу дохтуду хаде. Дахи калан джон жарыктах болан сидихе ханада диен. Онда оны таханан үлетін таханан кене біле нучылы тақат досығын. Оларда біреметін хеп үшөйдік атарарғар, хэнненарғар дейін. Онда оларда білден тұра спорт, культурный мероприятиялар, төхек алырын нехелекі барта тәрелдер.